Diyos marhay nabanggi po sa saiddo mga tugang, ngunyan sa tuyang pinupuunan ang Misa Aguinaldo. Apwera sa satuyang mga personal na intensyon, iayon taman sa satuyang pagpamibi ang mga minasunod. Pasasalamat asin espesyal na intensyon ni na Jovi asin Rosalinda Culasito and family. Pasasalamat ni Danielita Pantino, Comprado and Lim family. Birthday Thanksgiving ni Arlene, Luigi, Emmanuel Monchero, asin pasasalamat kan Jacob family. Idulot man po niya to ang Santa Misang ini para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Ramon, Consuelo, Visitacion, Corazon, Leonora, Leonito, Dolores, Salome, Crislan, asin Carlito II. Asin sa gabos ng mga kalag sa purgatorio. Ang Misa Aguinaldo, sarong magayon na tradisyon niyatong mga Pilipinong Katoliko, namantang nagrarani an aldaw kan pagdatong kan paratubos, kita namimibi asin nag-aandam kan satong mga sadiri. Mantang nagrarani na an aldaw, buksan niya to ang satong mga puso na pano nin pagtubod asin paglaom. Tanganing sa aldaw na iyan, mamatean niya to ang tunay na pagkamuot asin biyaya nagikan sa Diyos. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ining iyo si Reverendo Padre Xavier Amoroso, Formator, Holy Rosary Major Seminary, Concepcion Heights, Naga City. Matindog na po ang gabos. Anhaden in langit madatong, magumaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sisayan haden in langit, ano ang napod sa iya, siya ang Emmanuel, Diyos uyas ako. Anhaden in langit madatong, magumaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Buhay niya idinusay, ngani iligtas kita. Siya ang nagpara, kasalan niya to. Anhaden in langit madatong, magumaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Binaran niyang kasalan, nganing iligtas kita. Siya ang paglaom kan mga gadan. Anhaden in langit madatong, magumaw mga banwaan,
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Susuluan an enot na kandila ni Mr. and Mrs. Emmanuel Monchero and family. An enot na kandila, simbolo kan kaugmahan na satong hinahalat sa pagdatong kan satong paratubos. Kagurangnan yamong Diyos, tabangi kaming mapag-andam para sa pagdatong ni Kristo, an Emmanuel, Diyos nauya sa mo. Samuyang hade, samuyang hukom, lugod abutan niya kami na nagahalat asin maugmang sa maludok na pamibi. Ini hinahagad mi, uli kay Hesus Kristong kaguranan niya mo, sa imong aki, nakaiba mo asin ng Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahunan, kang mga panahon. Amen. Amen. Mga tugang ako untan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ka, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan ni ika. Hulikan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, adeng langit nun, Diyos samang makakamhan. Kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban,
ako aan sa mong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa to, kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banhal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan oro, kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami na kaming mga surugoon mong bakong maninigo, na pinapamundukan sala kan sa mong gibo, paugmahon kan nakakaligtas na pagdatong kan sa imong bugtong na aki. Siya na kaiba mong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Spiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kat tataramon. An kagurangnan, nagsasadol sa Israel na maggibonin katanosan, ninhuli taan kaligtasan, maabot na. Aakoonin Diyos ang mga dulot kan matanos, asin sinda, pauugmahon niya. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi kan kagurangnan, utuba an maninigo, asin giboha an katanosan. Taan sa kuyang kaligtasan, maabot na. An sa kuyang katanosan, ipapahayag na. Paladan ang tawo na minabago kaini, an aki nin tawo na minaako kaini. Nadai nagbabasang-basang kan aldaw na Sabat, na ilikay an sa iyang kamot sa mga maraot na gibo. Ang dayuhan na nakisumaro sa kagirangnan, dai magsabi, isisiblag ako kan kagurangnan sa iyang banwaan. Ang mga dayuhan na nakikisumaro sa kagurangnan, naglilingkod sa iya. Namumuot sa ngaranin kagurangnan, asin buot na maging surugoon niya. Ang gabos na nag-uutob kan aldaw na Sabat, asin nagdadanay sa sakong tipan. Sindagabos iyo ang dadarahon ko sa sakong banal na bukid. Asin pauugmahon ko sinda sa sakong harong nin pamibi. An sa indang mga dulot asin atang aakuon dyan sa sakong altar sa gabos na banwaan. Iyo ini ang sabi nin Diyos na kagurangnan, na nagtipon kan mga nawarak na aki ni Israel. Iba pang mga tao sa kung titiponon, lain kan mga uya na. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. Pag umawon ka, O Diyos, ningabos na banwaan. O Diyos, kahiraki, asin bendisyoni kami. Sumirang sa mo, an sa imong lalawgon. An sa imong mga dalan, ipamidbid sa kinaaban. An sa imong kapangyarihan,
sa gabos na banwaan. Pag-umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. O Diyos, pag-umawon ka nin mga banwaan, hulita ika matanos na hade sa kinaban, matanos na inaataman mo an katawohan, inaampun mo an gabos na banwaan sa daga. Pag-umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. O Diyos, pag-umawon ka nin mga banwaan, ang gabos na katawohan mag-uumaw sa imo. Lugod, bendisyonan kita ni Diyos, sambahon siya sa kinaban. Pag-umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Sa maugmang tingog awiton ko, ang sa imong tataramon, sa kung ipagrokyaw, ang marhay na bareta, sa kung dadanghugon. Magayunon mahamison, hataramunin buhay. Magayunon mahamison, hataramunin buhay. Napalangin mo ang simong aran, ang sa iyong tataramon na dangog ang gabos. Magayunon mahamison, tataramunin buhay. Magayunon mahamison, tataramunin buhay. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kakurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga Hudiyo, "Kamo nagsugo na haputon si Juan, asin siya nagsaksi dapit sa katotoohan. Bako takaipuhan ko ang siring na patutuonin tawo. Ini ipinapagirumdum ko sa indo para sa indong kaligtasan. Si Juan sarong ilawan na naglalaad, asin nagliliwanag. Sa halipot na panahon, ikinakaugmanindoan sa iyang liwanag. Alagad, an patutuo na sa kuyang sinasarigan, urog pa sa patutuo ni Juan. Iyo ang mga gibo na ipinapagibo sa kuya kan ama. Ang mga gibong iyan, mga saksi na ako sinugo kan ama." Maray na baretanin sa tong kagurangnan. Agumaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Saro po sa sarong panahon na talagang inaabangan ko. Iyo ang panahon nin Adbyento, asin panahon kan Pasko o Christmas. Taano, ninhuli ta kapag minapuon na po ang panahon nin Adbyento o panahon nin Christmas, arog kan sa tuyang misa di Aguinaldo, kapinuunan na po iyan kan kapaskuhan. Asin sigurado po ako na bako lang ako ang nag-aabang
kan panahon nin Adbyento asin Pasko. Pati ang mga simbahan asin mga kapilya excited man sa pag-abot kan Kapaskuhan. Tanuman tadai. Ang panahon nin Adbyento asin Pasko, lalong-lalo na ang pag-abot kan simbang gabi o Misa de Gallo o Misa Aguinaldo, iyo ang pinaka maugmang panahon kan simbahang Katoliko. Kasabay man kan paglipot kan panahon, lalong-lalo na si mga SMP. Aram po nito ang SMP, samahan na mga malalamig ang Pasko. Si mga lonely and alone. Sana po dahil man magkusog ang bagyo, papaabot na po ang bagyo. Si mga tugang niyato na sa Visayas, ipangadji tasinda. Kinta, okay, ta malipot-lipot, duman mahangin-hangin, bakusan ng lipot, kaya pangadji ta po sinda. Kasabay kan paglipot, iyo ang pagdakol nin mga ilaw na mga dekorasyon. Bako lang sa simbahan, kundi sa satong mga harong. Kasabay man ang mga mauugmang Christmas carols na nadadagog niyato sa luwas. May mga aram ako na nagkakaroling, pero pasikreto sa nangaya Father. Kung gusto nindong maaraman, magsabi sa kuya, pakantahan ko kamo sa harong po nindo. Asin nangangadji kita, lalong-lalo na ngunya na panahon na nasa pandemya. Nangangadji kita, nalugod, iparayo kita kan kagurangnan sa anuman na helang, urog na kan COVID, igwanang duwang nakalaog sa satuyang nasyon. Yan, duwa sana iyan, na lunad sa eroplano, pirang passengers yan. So, sana po ang kataid no, bako pa yan si passenger sa mga lunadan kan duwang naglaog na positive kan Omicron variant. Pero kung may sarong rason mga tugang, kung taano ta maugmaan simbahan, kung Pasko, lalo na kung simbang gabi o Misa de Gallo, iyon ang gabos na mga Katolikong gadan, nabubuhay giraray. Tama po sinadangog nindo, si mga gadan, nabubuhay. At ang iyang Christmas Father, garuman sa nangya horror movie ang nadadangog ni. Taano po, si mga taong dainin do nahihiling na nagsisimba on a regular Sunday, bigla nindong mahihiling pag Christmas, pag Misa de Gallo. Kaya nga ni, napapag-isip-isip ko mga tugang, na kung pwede sa nanggibuhon na arual daw, simbang gabi o Misa de Gallo, pwede yan, tanganing mapano sa naan simbahan, arog ka ini. Duman po kasubago sa Vista Mall, nagmisa ako. Sabi ka tong seminarista, kaya Father, pag Domingo dikit ini. Pero ngunyan, dakul. Takwasang si mga gadan, nagkaburuhay giraray. Halaton po nindo maging Santo Papa ako. Tayan ang enot kong papagibo. Arual daw sa gabos na simbahan sa Kilaban, Misa de Aguinaldo. Tanganing gabos magsirimba. Day man lugod. Alagad, maugmang pag-isip-isipon, mga tugang, naigwang iba sa tuya, naigwa man kaisipan o intensyon kung sila nagsisimbang gabi o Misa de Gallo o Misa de Aguinaldo. Minsan sa loob po nin simbahan, kan ako pa parochial vicar sa St. Jude, sa Concepcion Grande, igwa akong hinapot na babae. Sabi ko, manay, garo ngunyan takasa na po nahiling. Tano po ta nagsimba ka ngunyan? Tato gusto mong magsimba. Ta gusto ko lang maaraman ang rason niya. Sabi ka itong babae, nga Father, sabi kaya ngaya, Ninda, pag nakumpleto mo daa ang simbang gabi, pwede da ako mag-wish. Sabi ko, kaya man pala nagsimba, tama-wish. Ang intensyon pala, iyon na daing magpasalamat sa Diyos, kundi maghagad nin wish. Ang sabi ko lugod sa sadiri ko,
Ginibo pa man nga niya kung garo, wishing well ang simbahan. Tanganing mautob sa na ang wish niya. Well, pwede man talaga pong mag-wish. May man problema po kayan sa paghuna ko. May man maraot kung mag-wish. Kaya lang aniba sa satuya, gustong manipulahon ang Diyos. Tanganing maitausan na ang wish na hinahagad. Nagarubaga obligado ang Diyos na paundrahan ang satuyang mga wish. Minsan nga ni naanggot pa po kita sa Diyos kung dai na itataos ang satuyang wish. Halimbawa, kung may sarong tawo na nagsimbang gabi o misa di Gallo o misa aguinaldo, sa laog nin 8 aldaw, mayong patod, perfect, 8 aldaw. Tapos kinaagahan, ikasiyam na aldaw, dai siya na pagmata. Tapos, maya na. Tapos na ang maliligayang araw. Takwasang forfeited na sa iyang wish. Baka sabihin niya, Lord, invalid na po itong 8, ta-absent akong saro. Nagarubaga, kapag nakumpleto mo ang simbang gabi, diyan sana nakatagamaan sa imong grasyang maaako sa mahal na Diyos. Well, pwede man kamong mag-wish. Dai nindo makumpleto ang simbang gabi. Sabi ko po nga ni ba, ayo man maraot mag-wish. Ninhuli sa kahuri-hurihi, dawa dai nindo makumpleto, nasa Diyos man talaga mga tugang, ang desisyon kung itatao sa sato, ang satong mga wishes. Pero mas marhay na ilaag niyato sa tama ang satong mga hinahagad sa Diyos. Andi ba kaya po sa tuya, makatakot ang mga hinahagad sa Diyos? Oh, ready na kamo sa horror story ko na naman. Minsan, nagtao pa ako ng recollection, as in hinapot ko ang sarong nag-attend sa recollection. Sabi ko, Manay, ano po ang gusto nindong hagadon sa Diyos? Ngunyan na patapos na ang simbang gabi, ang misa di Gallo, ang misa aguinaldo. Kan masa isabi po sa kuya si sa iyang gustong hagadon sa Diyos. Napaatras ako sa simbag kan babae. Gusto po nindong maaraman ko ng simbag. Sabi niya, Father, gusto ko po na magka-boyfriend. Pero kan hiniling ko siya, 5 na sa nasingipon. Igwa ng katarata si mata. Maputiyon na sa iyang buhok. Kurundot na ang gabos sa iyang mga yaon sa pisngi. Oh. Iini si edad na garo, pag nag-agi ngaya sa sementeryo, naghihiriro ang daga. Tagaro si mga bangkay nagkakaburuhay, masabi, madya na ngaya, gusto minakikang ko anon. Ibig sabihin, gurang-gurang na siyang maray. Sabi ko po lugod sa iya, nang nyako manay, baka nga nyako, masakitan ang Diyos kaiyan. Hagadon mo na sana po na yumaman ka o tumama ka sa loto. Baka nga nyako, masakitan ang Diyos sa wish mo sa iya na magkaigwang boyfriend, sabay ngirit. You see, my dear friends, God knows our hearts more than we do. In fact, He knows what we need even before we open our mouths in prayer to Him. Ang kaipuhan talang tiwala. That the great love of God knows no bound. We have just to believe that every day is a good day for God to work His grace in us. Amen. English po ito. Napa-English nga si Father Bicol ang misa. Kung igwa po kitang mga hinahagad sa mahal na Diyos, ipadagos ta yan. Hagadon ta sa iya. Anyway, ang misa, iyo man talaga iyan. Ansaro sa mga rason kung taano ta igwang misa. Hagadon ta sa iya ang hinahagad ta. Gabos man garo sa tungon yan, digdi igwang mga daradarang mga hinahagad sa Diyos. Ang iba, madali ang hinahagad.
Pero ang iba, garo imposible ang hinahagad. Whether it's easy or difficult, it's not our concern anymore. For all we need to do, magtiwala sa mahal na Diyos. Amen. God's love is all that matters. God's love alone suffices. Kaya relax na kita mga tugang. Ang Diyos na ang bahala sa sato. Amen. Matindog po. Sa enot na aldaw kan misa Aguinaldo, magdulot kita nin mga pamibi sa kagurangnan, asin andamuntaan sa tong isip asin puso para sa pagdatong ni Kristo. Ang sa tuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan madya sa pagligtas samo. Kagurangnan, madya sa pagligtas samo. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, ikapamidbid sa bilog na kinaban si Kristo na madatong, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan madya sa pagligtas. Tanganing ang mga namamayo kan sa tong nasyon, papagdanayon ang katanosan sa katawuhan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan madya sa pagligtas. Tanganing ang mga dukha, mga naghehelang, asin nagagabatan sa oroaldaw na pagkabuhay, dai makalingaw na ang Diyos iyo ang sa indang kaligtasan asin para surog, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan madya sa pagligtas mo. Tanganing kitagabos na uya digdi, naghahalat sa Diyos na madatong, magkaminuruot mootan, asin magtinarabang tabangan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan madya sa pagligtas mo. Sa katuninungan kan sa tong mga puso sa tuyang idulot sa kagurangnan, ang sa tuyang mga personal na kahagadan sa iya. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, ika ang samuyang paglaom sa tahaw nin samuyang mga kasakitan, asin andama kami sa saimong pagdatong, huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Si Kristo sa tuyang hader, madatong sa tuyang unyan, siya ang Kordero ng Diyos, panugang kaligtasan. Buksan asin linigan, pusong may kakundian. Magdulot kita sa iya, kaining banal na Si Kristo sa tuyang hader,
siyanin biyaya, asin kaginhawahan. Matindog po. Magpamibig ka mo mga tugang tanganing anasako, asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiakoan mga atang na dinudulot migikan sa mga karahayan mo. Ulita tinutugot mong maging mahusayan sa mong debosyon ngunya na panahon, papagkanigua na ini maging para sa mong premyo, kan sa imong daing sagkod na pagtubos, huligi Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin Sa imong Espiritu, itaas an mga puso, itaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa dai masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan ang sayang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo an maugmang pag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit nun na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palaran ang minadigdig, sa ngaran kang kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos, na ansabi,
Mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, naidodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkunyamanin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinoo sa sayang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarekanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagpod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen ay nakan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyang esposo, kan magabanal na apostoles asing gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo. Ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
datong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ang samong takano sa alda, itao mo sa muyang-unyang, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo. Nakakasala sa muyang, Padre kami nagdarasa Sumot, kundi agawan kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kaharian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Magpati naroohan kamo nin katuninongan. Cordero ang Diyos na nagkapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero ang Diyos na nagkapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kan
Pagkanilan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Para sa mga maako po ning komunyon, si mga nasa luwas, dahil na po kaipuhan maglaog, dahil po ni mga lay ministers na matao sa Indukan Komunyon. Salamat po. Kristo sa mong kagurangan, mag-ero ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madya sa samuya. Bitun kanin kagahan, liwanag sa kadikluman. O Kristo Sa mong kagurangan, mag-ero ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madya sa samuya. Daoy man kami kan tubig nin kaligtasan. Kristo sa mong kagurangan, mag-ero ka sa muyang puso, maghade ka sa Muyang buhay, madya sa samuya.
Matindog po. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar, na huli kaini, kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga kinakbano na bagay, ngunyan gibuhon mong mamuot sa mga bagay na langit nun, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Maluhod po para sa pamibi, para sa lokal eleksyon asin nasyonal na eleksyon. Pamibi para sa lokal asin nasyonal eleksyon. Mahehera ko na Ama, kagurangnan kan sa mong nasyon, inuumaw niya mo ika hulikan sa imong balaog nin katalingkasan, na nagtao sa mo nin kapangyarihan, na makapagpili kan sa mong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na paggiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang nagdadangadang na pirilian, nagtatao sa mo nin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunungan, tanganing sa mong gampanan ang sa mong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganing kami maging komunidad nin pagtubod na nagtutulod sa pagbabago kan banwaan. Tauan mo kami kan kusog buot na magtaram siring sa pagrukyaw ni Jesus kan marhay na bareta. Tabangan mo kaming makapagpili nin tama, tanganing an sa mong boto magkaigwa nin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili, kay itong magmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluluya, asin buot gibuhon an satong nasyon na lugar nin katanusan asin katuninungan. Sa mong ipinapamibi ang mga lider na dalisay ang puso, asin pinabayaan ang sadiring ambisyon para sa ikararahay kan dilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa Belen, anumboy na si Jesus, ang lawog kan sa imong pagkaherak asin pagkamuot, si San Jose, ang sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin sa pagpaaling nyamo sa manto ni ina, isabuhay manlugod nyamo ang samong katungdan bilang Kristiyano, ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Matindog po. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exuris Filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Eiarco, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Sancto Dei Genetrix, Od digni officiamur promissionibus Christi. oremus.
Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione leitamur, eius pie intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Matukaw po. Magkakaigwa po nin second collection, ang kantidad na sa indong itatao, iririmit sa opisina kan ikonomo sa residensya kan obispo para sa pangangaipo kan Caceres Youth Council. Sa ngaran kan satong kura paroko, ang parokya nagpapasalamat sa pamilya ni Mr. and Mrs. Emmanuel Monchero sa pagsulo kan kandila sa enot na aldaw kan satong simbang gabi. Siring man ang pagpasalamat sa mga donantes asin nagdolot sa laog kan misa. Pasalamatan man yato ang Trio Voce Choir sa saindang services sa pagkanta sa laog kan misa. Salamat man sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lectors and commentator, collectors, Ministry of Hospitality. Siring man sa satuyang Social Communications and Media Ministry kan parokya. Urog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Xavier Amoroso, ang satong celebrante mayor asin predikador sa enot na aldaw kan satong simbang gabi. Salamat po ang minagalang Reverend Father Felipe B. Colvera III, Kura Paroko. Matindog na po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong Espiritu. iduko ang mga payo para sa bendisyon. Minatubod ka muna na akin in Diyos, nakisumaro sa satuya kay itong panahon, linalaom nindo ang sayang pagbalik giraray, ang sayang pagdatong magdara sa indo kan ilaw nin sayang kabanalan, as iniligtas kamo hulikan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon kamo nin Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asinday pagpauntukon sa pagkamot sa gabos na aldaw nin sa indong buhay. Amen. Maugma kamonan sa tuyang paratubos, nagdigdi sa satuya, siring sa sarong tao, sa sayang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamonin buhay na ding kasagkoran. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, Anama, asinanaki, asinan Espiritu Santo. Lakaw sa katininungan nin satong kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ibareta sa kinaban, ang liwanag sa kadikluman, irukyaw sa katauhan, madatong na siyang ngunyan, patagunan kabukiran, kanusunan mga dalan, linigan sa tuyang puso, akunan kagurangan, ibareta sa kinaban,
liwanag sa kadiklugan.